АллахӀ эгӀазвахача шийга ца кхайкаш вола саг. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, аьннад: من لم يسأل الله يغضب عليه. АллахӀагара ца дехаш вола саг АллахӀ шийна чӀоагӀа эгӀазвода. ХӀана аьлча, саг хила йиш йолаш вац АллахӀага хьашт воацаш масса долча хӀамангахьа. Вай АллахӀа лай да, цунга хьашт долаш да. Вайга е низ а, е мулк а, е оагӀув ма бац. Иштта хилча, АллахӀага кхайка деза вай, деха деза. Лакха волча АллахӀагара орца ца доаккх саг кураллаш ва ше кхеллача АллахӀаца. Аьнна латташ да: АллахӀ эгӀазвода шийгара ца дехаш хилча, хӀаьта Адама воӀ шийгара дехаш хилча вода эгӀаз. Ӏа сагагара дехе, цо хьона дезар дала мег. ТӀаккха шозлагӀа, кхозлагӀа, диълагӀа Ӏа дехе, эгӀазвода из. Цо оал: ма кӀордаваьв хьо, даим дехаш ма вий хьо-м. Новкъа да-кх из сага. Дера бакъ-м да шоана, Ӏа Даьлагара дукхагӀа мел дех, АллахӀа дукхагӀа веза хьона.